Ku ke? Di nuebe pa dies, bo ta meti un sita ku ke. Sintonisá un sita ku ke. Informashon di loke bo ke. Ta p'esei bo ta mete sintonis'é. Pa bo sa i tambe i komprondé. Informashon di deporte, farándula i tambe di aktualidat. Informashon di deporte, farándula i tambe di aktualidat. Presentá pa Glenn Albertina, di nuebe or pa dies or. Informashon di farándula, deporte, aktualidat i muchu mas. Un sita ku ke, bo tin un sita ku ke, un sita ku ke, bo tin un sita ku Glenn. Shonnan tur mar bon dia. Un bon dia di kurason na tur nos fiel oyentenan rònt mundu, spesialmente aki na Boneiru via 94.7 Bos di Boneiru. Un kordial bon binida nos hendenan de Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Isla Riba den su totalidat, tur nos hendenan enan na Republica Dominicana, Villamea! Buenos dia! Nos hendenan ayenan na Hulanda ku semper bai ta den sintonia di Bos di Boneiru. Nan ku ta skucha nos pa medio di e página di web www.vosdibonaire.com òf via Basilachel. Na nòmber di nos direktor Feliciano Piloto i nos kolega i hermanaso, hermano Doktor Bores, ku ta tras di e kònòpinan, i boso sirbidó Glenn Marcy Albertina con azúcar, salsa limon dominicano, ta yama bosan kordial bon bini den otro programa Un sita ku ket. Shora More bon dia. Prome ku nos kuminsá i prome ku nos anunsiá nos invitadonan, prome ku nos kuminsá ku e parti ofisial, laga nos gradisí nos Kreador. Nos Tata ku ta na shelu, bo nomber Sea santificá, laga bo reino bini na nos. Bo boluntat sea hasi na tera manera na shelu. Di malu. Brasa otro, brasa otro, brasa, brasa. Jesús mi ta gusta e pide pastor e pide ultimo brasa otro brasa otro e cosa ta pone mi corda mi papa defunto mi mama pasobra nos a biba cu bisiñanan asina meinta brasa otro brasa brasa Den hermandad e cosa ta grandi. Shonan awe mi inta mi tin honor, es un cos grandi, di tin un nos mama hunto cu nos, mama Tea, mi tin honor di tin Felix Nicolas hunto cu nos y cu sacerdote Pastor Eduardo Silvestre de la República Dominicana, mitar curasoleño mitar dominicano. Bon bini. Y e intencion ta pa aki rato Pastor Eduardo haci un oracion pa nos relaciona cu e dia grandi pa nos yunan di Corsou. Awe ta dia di bandera di e isla di Corsou. Un isla ku a biba hopi aña den hermandad ku e isla di Boneiru. Ami mes a lanta, ma mi splika kos a biba na radio. M'a lanta den, m'a nanse den bati paña, krese den bata firuei ku bati paña, den un grupo grandi di bonariano. I tur mi amigunan di skol, Ferdinand Albertus College sigui bai. Nos a krese den bonarianonan, den bata firuei bonariano. Ta p'esei ta un honor, por tanto Dios mes ta hasi esei, ku awe nos ta selebrá Dia di Kòrsou riba e suela di Boneiru. I no sege organisá, no sege funda Fundashon Kòrsou ni mas o ménos un binti aña pasá i nos a organisá vários eventonan grandi riba e isla di Boneiru. Awe promé ku nos bai kòmbersá i promé ku nos laga nos mama tea kumindá nos hendenan, Mi ta e pidi pastor por favor cu oficialmente e por habri nos dia awe meinta cu un oracion gradiciendo Señor pa nos. Pastor bo tin e palabra. Masha danki pa e oportunidad ke bini mi por trece un un bendicion di gradicimento pa e dia di awe y tambe extende e bendicion tambe na nos Isla dushi di Kòrsou ke awe ta di fiesta ku Dia di Bandera. Na nomber di Tata, di Yu, di Spiritu Santu. Amen. Señor, mi ke gradisí Bo e mainta di awe, e rosea ke Bo a duna nos, e solo, e e naturalesa ku tur loke i su bonitesa, i e hende bunita tambe di Boneiru. Duna nos e gracia di nos por biba bon cu otro den unidad y fraternidad y e amor den cua Jesus ta ta unindo nos den cada momento y den cada acontecimento. Masha danki Señor pa e dia di awe, permiti nos di nos por biba semper manera bo boluntad, pa medio di Cristo nos Señor. Amen. Amen amen danki pastor hopi danki ki pastor ta pensa e futuro di e isla di Kòrsou lo sigui krese ekonomikamente lo bira mihó despues pa di tempu ku pastor ta bibando na Kòrsou Ki pastor tin experencia, su experencia ta? Na de laste tempu e Kòrsou a krese den poblashon pasobra e hopi rumannan di for di Hulanda e ta bini i bo ta mira hulandes tur kaminda. Si, pero e situashon sosial Mi ta kere ke hende ta bira mas pober, esun ku ta komodo ta bira mas komodo. Anto, anto kual ta e situashon anto ku nos ta biba? Kual ta e futuro ku ku nos ta ku ta spera? Dia pasá mi a tende ki nos hospital moderno a traha sierto kantidat di di kambernan, pero awor aki tin un krisis. Awor aki kon nos kerido hende grandi ku a lanta e pida baranka aki por tin un asistencia social, un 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 sentido di pa e bira bon. Pasobra si a traha duro pa e pida baranka awor aki no tin nada, un seguro masha precario ku tur su deficiencia, anto. E futuro si no mester trahe huntu. Huntu, I pa nos ta mira un vision unda nos ke e nos nos educacion e e salu. Ento mirando esaki e pueblo ta sigui creciendo cu diferente nacionalidad tambe. Ento con gobierno ta deal cu tur e problema ke tin den nos isla? E economia no ke ta asina pio pero e no ta masha bon tampoco. E ta e ora mi scucha pastor papia e ta un realidad tur locual pastor a bisa e ta un realidad y ami tambe tin mi preocupacion pero los for e tur cos e hubentud pasobra pastor ta na Kòrsou i bo pastor tin kontakto ku hubentud. Esei ta un problema ke ami ta preokupa mi hopi. Dikon? E pasobra ku awor aki ku e teknologia. Eh, ya e, e, e hoben no ta tur kos ta digital. Tur kos. I tur kos, anto, mi ta kere ku esei komo ku ta desplasando e kapasidat di ser humano. Anto, si dia pasá mi tabata na Sambil, aya na Kòrsou, anto mi a bai na e lugá Café Barista. Anto mi a mira un machine ku ta bisa bon, nan ta program'é pa hiba e servisio na tal mesa. Ya si nos ta tende i nos ta mira kon ya e parte humano ke men di e sentido profundamente di bisa, e bon bini na e lugar aki, kiko mi por yuda? Ya no. Ke men bo mester bo ta tende un machine ke ta papia en bes di e ser humano ke mester kumind'é i si dice no bo ta keda contento ku e servicio ke mi a trese pa pa e meneer o pa e señor o pa e jufrou etcetera etcetera ya entonces e contacto humano ke mi ta kere ke ta algo tan esencial i tan importante den e relacion ku ku otro ya no e t'ey sino ta deplasado enton e kiko enton nos hubentud Semper mi ta pensa kiko nos kerido hoben tin den su kabes. Na na mas tanto nan ta keda mas riba un mobil, ya no ta kuminda e ser humano. No, si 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 ta bai kualke kualke lugar por ehemplo ora mi ta bai ora hende ta invita mi pa un hasimentu di aña di kasamentu etcetera. Anto kada hende ta bisa, e bon, e ta bai ku su envelop pabien di e di awa ue, sinta, zik, ta habri su tas i ta kuminsá usa e telefon. Kuando ora bo tabata e deseo di di tanto tempu, porque pasobra un akontesimentu di un hasimentu di aña, e ta un momento di tin hende ke tabatin basta dia ke bo no tabata mira. Un reenkuentro, un reenkuentro di famia, Korekto, unidat. Ya así no ta conta, ma entonces mirando así, entonces nos ta bay bira machine? Esey ta e gran pregunta. Y y tur educacion, por ejemplo, mi a tende, mi ta kere ke ta den Francia, ke an ta ta educacion digital, mester bolbe bolbe e sistema bieu, porque esaki ke nan no ta no tin nada den cabes pa pa. Nada. Pa papia. Entonces, pues si tu ahora que tur cos ta bira tecnologia, tecnologia, entonces ya es cual ta nos aporte como ser humano? Esta pica. Pastor, m'a comete un error awe mainta humano, m'a lubida riba e cos grandi cu ta e himno di Corsou pa habri e programa, pero mi mi ta kere cu e hendenan cu ta scuchando nos fiel fanaticonan lo rabia cu mi. Prome cu nos presenta e señor Felix Nicolaas cu no ta un desconoci pa nos akinan na radio, un fiel, fiel colaborador cu semper ta para cla pa yuda nos y prome cu nos ta duna e palabra laga nos toca e himno di Corsou. Lanta nos bos ban kanta grandesa di Kòrsou. I nos a caba e un bishita di sorpresa ei. Mi kier a yama danki tambe na Doña Norma, casá di nos amigo John Teodora, i nos ta spera nan un beki pasobra mi kier pa nan ser reconocí cu pastor tambe i pa nan por brasa Mama Tea nan famia. Oh, mi ta sinti mi dushi. Dios ta, oh, Dios ta bon, bo sa, Felix. Bo sa kon dushi mi ta sinti. Claro. I no sa sinti lastima ku dis hermano Glenn. Masha dushi mi ta sinti mira mama Tea banda di nos sinta akinan. Oh, moes ta bon. Pastor, mi ta hopi contento cu bo a bini di curason. Y Felix, danki, hopi danki. Prome cu bo hiba palabra, mi ta kier a manda un palabra di felicitacion na e directiva cu cu ta organisa e evento grandi di Corsou. Anke ku nan no invitá mi, mi ke pa nan sa ku mi stima nan. I nos ta paisano i mi no ta laga mi paisanonan kai nunka, nunka di mi bida. I ta duel mi ku kos ta ban ta bai asina na mundu, hopi divishon. Bo ta hasi hopi esfuerso, hopi lucha pa union, sinembargo, Tòg ta kos ta bai robes. No ta nèchi, no ta nèchi. No ta kita nada pa riba un dia asina bonita nos pone tur diferensia di opinion un banda i brasa otro. P'esei mi ta kontentu ku Pastor Eduardo a bini huntu ku mi amigu Felix. Mi ta gradesido i na nòmber di e Kantidat grandi di yunan di Kòrsou ku mi sa ku ta bon i ku ta stima nos i ku ta apresiá i sigur sigur mi persona, na nan nòmber mi ker a gradisí bosan tur. Mama Tea, abo ku a bini awe mi hinta, mi ta gradisí bo di kurason, profundamente di kurason i na nòmber di tur nos yunan di Kòrsou mi ta di mi ta konsiderá bo mama di nos kaba. Bo no di mi bo ta masha dia, pero di nos yunan di Kòrsou esta dushi. Nan tin un mama boneriano. Nos ta pasa e palabra, oh, dispensa ku mi ta poko emoshoná, pasa e palabra pa Felix Nicolaas. Animo. Danki Glenn, danki pa invita Pastor i mi persona ku, bueno, kualke okashon ku por nos ta trese pastor, nos ta trese obispo. Si papa mes ta ta na Boneiru, na islanan nos lo trese den Glenn su programa. Animo, felisidat pa pueblo di Kòrsou, pa tur e kurasolenan biba serka nos. Nan ta hopi, nos ta apresiá kada unu ku ta bin duna un man pa lanta nos isla tambe. Nos tambe a biba na otro banda tantu aña na Kòrsou. Mi hubentut mi a pas'é na Kòrsou, Glenn, kasi dies aña mi a biba na Kòrsou. I mi por papia di Subisan, mi por papia di Dominguito, Caracas Byweg, pues i mi por papia di Jongbloed, pa Glenn mira ku mi a biba. Yahweh. Yahweh, sigur sigur, Pastor Van Engelen. Mi a sirbi misa einana, mi a lanta ku Broeder Sandy Brakaput. Pues, ya, mi a sibi misa na Brievengat. Mi ta, mi ta sinti mi tambe un yu Kòrsou, kasi bo por bisa e añanan ku mi a pasa di 63 pa e shete dos. Despues mi a bolbe bai Kòrsou un aña, mi a, mi a biba un aña na Jongbloed, mi a yuda tambe. Mi a traha na Landslaboratorium. Pues mi a bai skol na San Sint Franciscus College na Yahweh, mi a bai skol na Maria Immaculata Liceo, pues mi por papia di Kòrsou. Mi ta un un mucha ku a landa den Spaanse Water, mi a landa na Jan Thiel, pues ya, mi ta sinti mi tin ora mi ta bisa mi ta ABC, mi ta un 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 antiano berdadero. Mi ta nase na Aruba. Kuater luna mi a keda na Aruba, mi mayornan trese mi Bonaire manera mi a konta den otro programa. Pues mayornan boneriano, mi a ya, mi ta boneriano pero di ora mi ta bisa bon ki mi ta, mi ta yama mi mes Arubon i meimei tin Kòrsou. Kòrsou tambe ta na mi kurason pasobra einan mi hubentut no, bo hubentut ta hopi importante ku ta forma bo. Pues masha pabien na Kòrsou. Mi a pasa tur e dianan difícil na Kòrsou, 30 di mei, kai di brug, tur kos ku bo por pensa, mi ta bisa kada bes mi ta na Kòrsou. Nèt momento ku nan difícil, mi ta na Kòrsou. Pues Kòrsou mi tambe ta biba ku bosnan. Hopi amigu, hopi amistatnan di Kòrsou. Pues mi ta laga un palabra na Mama Tea tambe pa bisa algu. Ay, mira con ke pasó. Mi a mi surprise. Sí. Na promé, Felicita, felicita tur na, buenenan. na promé lugá mi ke yama Glenn. Masha masha danki pa e invitashon ku el a duna mi. Pasobra mi no a spera ningun momento di por a yega asina leu. Anto mi ta yama tur tur bonerianonan ku ta skucha mi, skucha mi trankilo. I na promé lugá mi ke duna Glenn masha masha pabien di Kòrsou i tur tur famianan di Kòrsou. Pasobra mi mes a kaba papiando ku Kòrsou ku mi yu muhé dun'é pabien pasobra e ta kasá ku yu di Kòrsou. Awèl mi a yam'é trempan dun'é pabien p'e ku tur su famianan i tur esunnan ku mi no por a yama E cuminda nan pa mi. Saludos pa tur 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 hende cu ta scucha mi. Bon? Ok. Esey ta tur cos cu mi tin di papia. Mi sa cu mi por papia algo mas, pasobra mi a ñami di sorpresa. Y tambe mi ke duna Norma tambe un pabien. Norma Chodora, masha masha pabien djawe. Tur cos bon pa bo buchon. Mi tin cu bisa nos comunidad cu trempa mi señora a yu yamada pa minta tambe caminda mama Tea ta felicita esta bo bo ta dushi hende bo sa bo ta un dushi hende Dios bendiciona bo oh bo pastor hende bon Hende bon di berdad oh. Felis. Si, hopi bunita pasobra nos ta mi ta bisa tambe mi mama mi di dos mama mi ta bisa te ora mama koffie no sa e sa Glenda mi sa ora bo bisa mama koffie Pasobra nos ke dal un dushi koffie asina gran despues di procaba nos ta bin bishita mama Tea ta bisiña di bos di Boneiru aki ke men ta hopi leu nos mester bai pues Welkom welkom Chan Teodoro tambe yega despues un rato Felix Hermano Dios bendiciona bo mi brother un abrazo un abrazo. Nechi hende, nechi hende. Nos ta rondona we, pastor, otro bon amigo, pastor. Sa ki ta un honor bo ta. No, e problema ta cu m'a yega, nos a yega cas, m'a bay na cas, casa haci compras. Si, anto m'a sali directamente bay busca algo pa drecha mi jeep. Anto e ta yama mi bisa mi Glenn, Glenn ta bisa mi ku mi por pasa, ku nos por pasa. Ora mi por kore mete kas mi busk'é bin pero mi ta represent'é, mi ta represent'é sigur. No, pero aki rato bo ta busk'é pasobra nos ta sigui no. Te kere ku nos nos grupo chikito ki por kaba nos rekorda ku tin den gang ei. Hopi bunita. Ya, pa bo mira no, nos a e islanan ke no por separá. Nunka. Nos ta asina uní ku otro, foral e Aruba, Boneiru i Kòrsou, nos ta asina uní na famianan. E yu Kòrsou a kasa ku e boneriano, e boneriano a kasa ku e rubiano, asina nos a interkambiá. Hamas bo por hala op bisa manera ku un touwboot hala e islanan pasobra. Nunka, nunka. Si awor aki nos ta kòrda riba tur, nos ta den den situashonnan ya di tempu tambe, nos ta kòrda riba tur. Ku e mei ora nos ta preokupá, ami ta un persona ku a traha na Krus Kòrá por ehèmpel. Mira kon nos mester prepará pa bai yuda, nos sa ku kisas nos ta ménos afektá, nos tin ku prepará pa bai yuda e otronan. So ora bo kas ta na kandela ta bisiña mester sali yuda yuda Sigur paga kandela. no. Dia mi nase ta ta na Kòrsou bo na Boneiru a stand by mesora. Si si si. Bo sa bo ta polis bo kuantu bia bo bai otro islanan duna asistensia. Pues hamas hamas nos por separa e e amistad e e laso familiar ku nos tin e e trabounan ku tempu ku nos mayornan a lanta ta na otro islanan na Shell na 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 Lago mester a bai traha. Pues awor ki nos sabi nos porta Pa uni tur ku ke bin yuda nos isla progresá, bon bini. Nos nos ta sostené otro. Sigur, sigur, sigur. Pastor, usted sta ketecito. Pastor, No, mi ta, mi ta tene tur e kosnan bunita di tantu di e tempu pasá, ke si ta algo komo e fundeshi di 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 kualke komunidat ke ke bai dilanti. Semper mester mira e pasado. Pa bai loke e ke experiment'é di un tempu o un korto tempu. Exacto. Den mi den mi caso Glenn ami a nace Boneiru mi a nace Antriol pariba caminda mi ta biba actualmente mi a bai cu sinku aña Corsou pa motibu cu mi tata a haña trabou na tera pasobra mi tata ta un nabegante. I asina ei kon todo nos a lanta den otro banda. Mi amigunan tur, ainda mi tin un hende ta yama mi konstantemente di di infansia no, ke mi a disi nos tabata huntu den besiña den otro banda, Humphrey Everts, famia Evertsnan. Mi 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 ta kòrda riba Karl Riddelplaat, ke mi a disi ta tio di defunto Seth Wright. Sigur no. Ke mi a disi aki. Ora mi tende e kantika, e piesanan di Seth Wright, nostalgia ta presentá. So di Cartagenastraat, Bayonéstraat, Gasthuisstraat, Elleboogstraat, den Sanch. Otra banda. Ke otro. Nos ta bay complacé bo met sola, John. Bo met akinan ta un famia nos ta. Sí. Mi ta stima bo, brother, di corazon. Awe riba e dia di Kòrsou mi ta declará bo un amigo sincero. Un arobon. Awor mi tin ku hinka arobon kür. Asina. Un fiesta bonito aki, pastor. Permití mi duna un canto na otro banda Oda na lombrishi mi mama y mi tata Na otro banda Permiti mi menciona Colon cu Domi Na otro banda No, mi no ta lubida Cortijn Na otro banda Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao Cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular Ur caminda Historia lanta Na otro banda Na otro banda. Sali cas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Cura di Baca na otro banda Den boke pueblo popular Nomber caya cu lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si Bin canta cu mi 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 Bin canta Seri Wanshon Lencha Bira Nandi. canta cu mi. Cana otro banda, mi fio. Cana aria, cana. Anchi Botica Americana, ta Cartagena, Anchi Haarhorst, ta Elleboogstraat, Anchi Ricky Keizer, Abira, IJzerstraat, Anchi Augusto Roya, ta Moordenaarstraat, si mi canta cu mi, canta cu mi, corda cu mi, recorda cu mi, ay si, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi. Rincon Bellaco, Anchi Caracas, Esquina Casablanco, Naskini Macatea. Bay break comercial. 94.7. E servicio di Obersi Electronics ta loke ta mas importante pa nos. Tur loke ta bo imprenta, scan, flyers, banners y hopi mas ta loke cu nos ta ofrece di nos departamento di Print Point. Tambe pa companianan cu ta desea un printer, nos tin e printernan super moderno di Xerox pa asina facilita tur bo trabounan. Obersi Electronics sigur sigur reconoce pa hopi aña. P'esey, scoge bon, scoge pa servicio y calidad. Esey ta Obersi Electronics, powered by Obersi Group. Ta situa riba Caya Grandi 72, telefon ta 717 8741 of manda bo mail na info at obersigroup.com. DSG Advertising Company, ku ta konosí pa tur e bòrchinan di propaganda, manera nan ta bisa na hulandes, bekend voor hun reclameborden. Bo por yama 786 7290, traha un afspraak pa bo sinta kòmbersá ku e gerente i mesora nan ta duna bo tur tipo di splikashon kon nan por sirbi bo ku bo bòrchinan di propaganda di un manera super profeshonal. DSG Advertising Company. E numero di telefòn 786 7290. Gerald. Beauty Creation su portanan a habri na Anchiambuana dilanti di Alex Plaza y einan nos tin e diferente variedad di productonan pa curpa cara di e gran marcanan manera La Roche y Posay pa trata peshi, manera nan ta bisa den palabranan cientifico acne, peshi y mancha y pa uso rutinario diario di e Good Molecules di Inkilis Unique y Trendy. Crema pa curpa tambe nos tin na cantidad y tambe e conocido Piel de Oro, Eucerin, exfoliantes, body wash y diferente crema pa curpa, pa cabey. Y nos tin e productonan tambe di caba pa baha peso. Nos tin e conocido Te Benefit, gran surtido di paña y sandalia pa hende muhe, pa hende homber, jeans y sweater pa hende homber. Einan na Beauty Creation na Hanshi Ambuana dilanti di Alex Plaza. 94.7 FM. Y nos ta bek den boso programa Un Cita cu Ket y hunto cu nos Pastor Eduardo, nos amigo Felix Nicolas, Nos tin Chon Teodora, nos tin Mama Teo ku ta huntu ku nos i nos ta bai pasa e palabra awor pa Chon ku tin algun kos interesante di duna nos. Sí, sí, Glenn, ta manera mas mi ta splica bo den prome ku of durante di e pausa ku nos a tin, kon mi a yega Kòrsou, no? Ora mi a tende ku nos ta bai Kòrsou, anto mi ta kòrda na kas nos tin un kuadro, no, ku nos a di mi ruman mayornan a nabegá trese kosnan ei fe Europa, kesei. Anto mi ta imaginá mi ke e kuadro ei ta asina Kòrsou lo ta. Ta komo den imaginashon di un mucha no di sinku aña. Anto ora nos a yega Kòrsou ku nos ta e barku ta kapia, manera nos a bisa, e barku ta kapia dilanti boki haf. Pasobra nos a baha ku Lourdes, tabata un barku di dos mast di defuntu Yòmbi Marchena. Ya, si. Anto e ora nos a yega Kòrsou, nos komo mucha ta tin mas ariba dèk e ora, pasobra durante buel, durante buelo no, durante biahe, Bon ta tin magi sal riba. Keda den si den. Ora nos a yega sal mi di ah ah eso un ta e manera mi a mira riba e cuadro cu mi imagina mi. Pero Corsou ta bunita isla. Ainda Corsou ta un bunita isla e ta hende ta cambia cos. Pasobra mi ta corda tempo cu nos a yega Corsou mi cu mi mama nos ta bay bay punda bay barki fruta. Laga kas abrí, laga se porta di kas bo ta sera, laga bentana tur kos, e tempu bon. Kòrsou tabata hopi bon. Den Antias Kòrsou tabata hopi bon, pasobra Kòrsou ta tin Shell, e ta tin ALM ku ta drai bon, dòk ku ta drai bon. Laga nos bisa, mi pone palabra na papiamentu, welvaart, no? Desaroyo. E desaroyo ekonómiko ta Kòrsou ta tine. Despues a bini Ruba seka, pero na Kòrsou bo ta bo tabata haña tur kos ku bo ta tin mester. Mi ta kòrda te ora ku mi a bira, mi a drenta enseñansa, Mi tabata kumpra dos garoshi pa luna, un garoshi pa mi manda pa mi mayornan na Boneiru, pasobra na Boneiru un ta tin dje tantu i ku ta tin mes ta hopi karu. Anto mi tabata hasi esei pasobra mi ta tin e moda tambe, mi ta kumpra un garoshi pa mi mayor, pa nos mes na kas i un mi ta manda Boneiru. Ta tin un bia un portugues di un dje fruteria ta puntra mi, pero na Boneiru no tin e kosnan aki? Mi na tin si, pero nan ta muchu karu. Asina mi a bisa e tempu ei. Ke men disi ki tur hende ku ta tin mester algu tabata bai Kòrsou bai kumpra bin bèk Boneiru. Anto ku un fasilidat pasobra Bo ta pone riba barku. Tur sea bo ta pone riba barku bini bo ta paga un koi kèns tin bia ni paga no a paga mes pa e kosnan bai. Mi ta manda kos den siman Djaweps, djabièrnè mi ta haña mi mamanan ta manda kos bèk fe Boneiru pa mi. Manera yòrki, piská salu, karni, ku tur e kosnan ei, kosnan bon. Asina nos ta biba, e islanan ke biba. Awor aki nos ta bibando e islanan manera ta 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 sinku isla kaso òf seis isla estranhero ta biba den otro. Ta masha karu mes awor aki pa bo por manda un kos di grasia pa bo yu òf òf. Omgekeerd. Ke men dice ki nos a nos a desaroya dje forma aki y siendo nos tabata bon para. Hopi bon para, hopi bon para. Ta mescos e mama bi Offshore. ta pesey se mama bisa e convoy tabata bon bon para eynan ta e chauffeur mester a atende cune. Ja. Te imagina e tempo di ALM, principio di ALM Ke sa sinkuenta florin, 75 florin ta hopi mes ku bo paga pa un ticket no. Si, diesocho florin nos ta paga e tempo ya. Diesshete sinkuenta. Diesshete sinkuenta. I bo a hasi bo tine tantu i bo paga dies, por ta dies florin bo subi Niagara. Un, yo bisa un poko sèn no pasobra. Ora bo bisa un hende un kos e nan ta kere, bo sa perdona ku mi a interumpi bo. E nan ta kere, bo papia ku mucha yòn nan, bo bisa nan mi ta paga diesshete sinkuenta. Avion. Mi ta bai por nada den Alfa Charlie Tango, Alfa Charlie Sierra, Alfa Charlie Victor, e avionnan un motor. Si, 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 si. Mi tambe ta tin mi ruman, mi ruman mayor tambe tabata bula na Aeroclub. Aeroclub. Si, ta drenta, bo ta drenta, berdad, un motor y cos y tin. Ami ta tin avion pero e barconan tur cu ta tin Isidel, Irena, San Gerardo, menciona nomber. Ami ta bai cu cada yuan no te cu nan a ground mi cu mi por a drenta den LM. Mester a pidi masha disculpa pasobra Iguana los sali di avion. Por serio, masha Iguana mi tabata Kòrsou ku ne kaye yen Iguana te iba pa defunto Telmo Werner. Nos ta biba dushi ku otro ambo. Kiko mester pasa pa e tempu bin bek, John? Ta tur hendenan bon ei ka muri kaba lo tin ku nase bek anto nan tin ku resusitá bek pa e konan bole pasobra awor ke bon bo splika un hende ta komprondé bo awor aki kon kon e bida tabata. Bo bisa un hende ku Mingel Puriey, m'a mira awa ku no bisa oh nan ta bisa bo gaya lo mi ta gaya. Mingel Puriey ku man riba su Tata, mi sa seta na bida ainda. Tata Boynton den cantante a bin hunto cu nos bin papia riba podio pa nos pidi hendenan vota opcion A pa Antillas keda hunto. Miguel Purieta ta un soño, e ta ke pa e islan keda hunto, no los e otro. Pica, no? Ai si. E himno di Antillas tabata e himno instrumental di Boneiru, ku semper nos a toka. Despues a bin e himno otro antillano, despues Miguel Poré a bolbe pone esun ku e artista Mateo e mucha bai traha, pa bo mira kon nos a plama, plama, plama bai for di otro. Pero hopi dushi tempu berdad berdad. Nos por konta, nos por papia di dje. E manera de fondo Wancho ei bo bisa seis kita uno ta sero. Si si. Ya, pa bai bek no ta no ta bo no un kos ku bo plama bo no por hunte bek mas. No, ta masha dificil. Por ta, ya. I nan hunga ku sintimento, e kos ta erg, e kos ta hopi i si si pastor ta usted entiende muy bien el papiamento. Pasobra. E politiconan realisa cu nan hunga cu sintimento diep di hende, no? Manera un Albertina, e legitimonan anto, e diescuater yiunan di Francisco Isidoro Maximiliano Albertina. Nan ta kesa cu ta Boneriano nos ta. Na Kòrsou, na skol Albertus College e ta Boneriano di Batafir. So nos a lanta den Boneriano, Batafirweg, Batipaña i biba bon ku nos Bonerianonan, uní kom kompa di kasamentu, kompa di risibimentu, ta tur ta Boneriano. So ta masha uní nos a lanta na Kòrsou. Awor hasta di repente. Hasta nan a saca un strea p'e nos bandera. Cada hende cu nan bandera. Picambo! Pastor, no rabia cu mi ta bira emocional. No, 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 no ta problema. Mi por comprende. E ta loke ta expresa, no? Ta loke tabata biba den un pueblo asina bunita, uni. Y awor aki ke bo no ta mira elementonan, bo dice, ay. Ta tristu, no? Ora Niagara yega Boneiru no ta un bista no úniko. Hopi hende no ta kere e hòmber lastu di Boneiru Kòrsou. Dikon mester a kibra e kos asi? Dikon, dikon? Si, te ainda, te ainda ta tin hende ta konta mi, pasobra mi ta biba na Boneiru, pero e. E yegada di Niagara tur djaweps anochi ta un happening. Happening grandi. Mi ta ku mi amigunan ku nos a sinta awor aki huntu atrobe despues tantu aña nos tur ta penshonado nos a bai landa tur djamars tardi nos a bai landa un rato na divi divi hotel i bin bek bin sinta riba riba stupi kòmbersá te nuebor dies or di anochi kaba nos a bai kas e ta konta bo kon e E anochi di yegada di Niagara tabata. Ante kosnan ei ta kosnan ku bo ta rekordá ku tabata dushi. Dispensa chon, nos ta bai un break komersial ultimo djawe meinta. 94.7. Blokkenfabriek Balentina, den de nomber so Balentina, pasobra tur lokual ku ta ina ta bon, Balentina, Martina, Albertina, tur ta kosnan bon. Blokkenfabriek Balentina ta kampion shonnan pa tur tipo di bloki, bloki kuater, bloki seis, bloki bashí, kaba plat, broodjes, balustrad, kabesia pa pilarnan. Sierblok anto di stok ku no por kaba. Tur sorto di adorno pa dorna bo kas o bo kurá, mesa pa hardin, baki di mata, fontein, baki di beton, pilá pa kas, baki mata pa muraya etc. Tur ta posibel na Blokkenfabriek Balentina. Telefon shete un shete ochenta i nuebe sero nuebe. òf 717 89 dies. Riba e kaminda di bai Lagun na man robes drenta bo ta mira un tereno kolosal bo dilanti. Einan bo ta wòrdu bon sirbí i nan ta sirbi bo blòki te den bo pòrta di kas asta riba segundo, terser piso nan lo subié pa bo na un forma profeshonal. Blokkenfabriek Balentina e úniko ku un servisio profeshonal pa tur trabou di konstrukshon. Blokkenfabriek Balentina, dushi. Haites Bonaire, e kompania ku ta bende tur tipo di material di koriente. Tur elektrisista, tur kompania di elektrisidat ora nan ta papia di produktonan eléktriko, Haites! Mesora! T'esei ta esun ku ta wòrdu menshoná pa su kalidat di servisio, pa su kalidat di produktonan ku e ta ofresé. Shonnan no ta por nada, elektrisistanan tur ta papia di Haites! Esun mihó, ku mihó produkto i riba tur kos ku e mihó preis. Haites Bonaire! Su number di telefòn ta 786 7290. Summer Spa, e beyesa di berano den bo kurpa. Summer Spa pa tur tipo di pedicure, manicure y tambe trato, servicionan facial, masashinan facial, masashi corporal, wax and beauty salon. Bo por haña masashi di relahamiento, masashinan di aroma y tur tipo masashinan profundo di cuero, di cara y di curpa. Kaya Nikiboko Noord 43 na Alex Plaza. Numero telefon 701 06 99 o 796 99 60. Den edificio Luluis ahí delante di Pachi's Place. Summer Spa. Taxatie en Adviesbureau Pieters BV. Su portanan ta ancho abrí sperando riba bosnan. Einan na Kaya Grandi, La Terraza Shopping Mall, Unidad 23K, aki den Kaya Grandi. Nan number di telefon ta 717 24 22, 796 8484 y 510 84 84. Mi ta ripiti e celular, 510 84 84. E telefòn ofisina ta 717 24 22. Taxatie en Adviesbureau Pieters BV pa tur tipo di taxashon i balorashon di edifisionan, ofisina i kasnan, bibienda, etc. Tur! Si bo ke un trabou profeshonal, akudí mesora na Taxatie en Adviesbureau Pieters BV! Bo ta bon bini, Michael. I nos ta bek den boso programa Un Cita cu Ket y si mi no ta equivoca un bon amigo mas di mucho otra banda, famia Bonariano, Johnny Aldoir! Bo a mir'é den gang, aki den nan oro hende drenta nos ta mira. Amigo den ta besia. Si no, Johnny, bon hende, bon hende. Johnny tambe bini un rato pa bin diverti hunto cu nos. Stoel mester cuenta a ta kibra. No, ta bon. Por laga pastor haci un oracion. Dal bai. Pastor por duna nos un oracion tambe pa e temporada aki. Si, si. Den cada aña semper nos ta pasa e temporada di di horcan. Anto tambe awor aki E horcan ke ta na na caminda ke ta pasando, pero tambe nos ke pidi Dios ke e por proteha e isla bunita aki di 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 Boneiru, ke tur cos ta ta bay bon y ke Dios cu su man poderoso por aleha e horcan aki pa no tin ningun daño e isla aki y pa nos por sigui bibando manera Dios ta desea. Ke Señor mes por protege e isla aki di e tormenta aki ke ta na kaminda. Danki pastor. Amen. Pero Santa kere cos te pasa banda no? No, no. Pero pero nos ta nunca e naturalesa ta den ta ta Señor ta dicidi to. Pues e ta koe pero da ya nos por bisa danki Dios ke ta 300 kilometer mei den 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 Caribe pero e ta tira su efectonan su bueltanan efectonan. Por ehempel parti Santo Domingo na mes ku kosnan ta haña su su buelta na nos ta haña e rabo e zuidwest pues nunka nos por bisa ku nos nos ta skapa ku pero tur e otronan nos ta pidi protekshon pasobra el a pasa riba e islanan di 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 ariba di Grenada banda di Barbados nan a haña nan a haña daño nan ta sufri no ta kaminda ta bai tambe ta bai sufri pues nos ta resa semper pa e protekshon no. Glenda kier a bisa algo. Awe ta bastante ku papia. Ta nos amigo, nos amigo tambe. Johnny, Johnny mi bon amigo tambe di infancia. Johnny ta duna felicita nos yunan di Kòrsou. Ok, bon di mi parti tambe, masha pabien ku dia di bandera, himno i bandera no. Mi a weta un pida awe meinta na televishon masha bunita mes. Principalmente loke mi a gosta ku nan ta hinkando hopi mucha den seremonia. Ke men di hinka mucha den seremonia ku ta futuronan di Kòrsou, no? P'e anochi. Sí, no, bo ayera ta tin un otro, ayera ta tin e cosa di sklabitut. Exacto. Esei tabata un otro seremonia atrobe. Pero atrobe na tur yu Kòrsou nan masha pabien chòn. No tende bo ta broma di otro banda hoor hein. Nos tabata nos tabata den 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 Bayonesstraat. Ah si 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 nos ta nos ta bisiña ku hopi aña bunita. Papia un bia mas. Danki Johnny danki. Johnny bai hasi nos un favor y nos yam'e danki tambe di confiansa pasobra E dia ki bo bai, maske pastor ke dal un beter, pastor tin ku dal un beter. Pastor ta semper semper ta bon bini. Salud, e salud ta importante. Salud, salud, aseguro, salud. Importante. Sigur, sigur. Di kurason mi ta gradisi boso. Chon, mi ta kontento ku bo ta ei. Hopi kontento. I Mama Tea, Dios bendishona bo. Bo sa cuanto felicidad bo ta trece den curason di nos. Bo bondad, bo grandeza, bo bo dushi hende cu bo ta. Y mi ta pidi tur ora den mi oracion pa Ser Supremo bendiciona bo, proteha bo, proteha tur bo yunan y nos yoya enan na Hulanda. Y mi ta contento cu awe riba dia di Corsou bo ta hunto cu nos. Dios bendiciona bo. Bo peticion mi por a neng'é, nun ora so. Ok, danki mama. Primintimento ta debe. E asina, esaki ta nos mama Tea, mama di un bon amigo di mi. Te awe na na mi cas, den mi camber, mi tin footprints. E pastor sa e caminda bo ta mira un poco stap canti laman anto ta e stap ande bota di Jesus no. E yoya regala mi cuarenta aña pasa. Esey ta muestra di nos bunita amistad. Awendia Nan freinan ta cuminsa frei despues seis luna nan a kibra. Amigonan ta pleita. Nos ta nos ta otro no nos generacion. Si. Danki. Boso cada un tin chens di por despedi di nos dushi hendenan. Pastor prome. Mi ta masha agradecido pa e invitacion aki pa lo menos comparti un rato Tanto e tempo bieu, o si no por bisa asina, no, con con nos tabata tende, con hende tabata biba, con hende tabata biaha, etcetera, etcetera. Enton mi ta contento di a lo menos di e mainta aki di comparti un rato cu bosonan. Masha danki y Dios bendiciona bo un y tur. Sí. So, nos tambe ta agradeci pa e oportunidad cu Glenn a duna nos. Nos ta agradeci pa pastor cu ta par di siman cerca nos na playa. Pastor ta bon bini semper den su vakansi. Bonaire ta dushi isla, naturalesa. Sigui bishita nos tambe pastor, e pueblo ta aprecia bo di ausencia di awor aki cu pastor Ranulfo ta cu vacacion, e tambe tin derecho di sosega y nos ta agradeci tur oportunidad cu nos ta haña y nos lo sigui trece calke momento cu pastor ta ahi. Libremente no Glenn, ami mes ta tuma na tuma e oportunidad di invita pastor bolbe bini trobe. Danki Glenn. Di mi parti mi ta agradeci tur, mi ta contento cu nos a yega cerca otro asina aki, asina aki ta e parti mion cu bo por, mion cu bo para plania eseinan, asina aki tin mas efecto. Mi ta mi ta masha contento anto mi ta spera cu Nos karga pasenshi pa biba huntu manera semper ku Kòrsou henter Antillas a biba. No obstante ku nos ta fe otro pa lei, pero laga nos sigui seka otro ke tur bai ku un dia e kos lo drecha bira mas mihó pa nos. Sí, ok. Mi ta spera ku awe ta un dia no di problema, un dia di goso. Tur hende gosa awe, disfrutá di e dia i Pasa dushi dia. Danki Johnny. Ami tambe ta desea tur tur hendenan di Kòrsou un felis dia awe. Kuida kurpa pa tur kos pasa bon, pa nada no bai robes, pasobra hopi kos por pasa, bo no sa e ora ku e kosnan ta yega. Awel mi ta spera ku tur mi famianan ku mi tin ayananan, ku mi yu, ku mi ñetunan, tur pasa bon. Un danki tambe na Glenn pa nos invitashon. Danki. Nos spera ku otro un bia nos lo por ta ei trobe. Den nòmber di Señor. Amen. Amen. Danki mama, danki mama Thea. I na mi amigo Fichi van der Bella, brother Dios bendiciona bo. Mi tin comprension pa bo hecho cu bo no por ta presente. Nos ta aprecia e manera cu bo a yama for di ayera y disculpa. Nos ta stima bo Pichi, abo cu Dolly, Felipa, bosan tur. Danki cu a yama for di trempan. Y nos amigo Luis de Souza, hopi danki y mi ta pidi Dios pone su man di sanacion riba bo pa pronto bo ta bon bon di salud. Danki di a yama y disculpa cu ta nada cu bosa no por ta presente pero bosa mentalmente, spiritualmente ta hunto cu nos pasobra mi ta stima bosan. Danki. Danki. Saludo Tanchi Hilda. Tur hende ku na Tanchi Hilda. Ah Tanchi Hilda nos oh ta nos dushi Tanchi Hilda. Danki Tanchi Hilda. Y dje forma ki nos chega na final, pero nos ta bay keda un rato hunto, maske ta den gang. Shornan pasa un dushi dia. Ayo. Un sita ku ke. Di nuebe pa dies. Bo tambe tin un sita ku ke. Sintonisá un sita ku ke. Informashon di loke bo ke. Ta p'esei bo tambe ta sintonis'é. Pa bo sa i tambe i komprondé. Informashon di deporte, farandula i tambe di aktualidat. Informashon di deporte, farandula i tambe di aktualidat. Presentá pa Glenn Albertina, di nuebe or pa dies or. Informashon di farandula, deporte, aktualidat i muchu mas. Un sita ku ke. Bo tin un sita ku ke. Un sita ku ke. Bo tin un sita.